IFM News. Lokal. Umabot aging gana 2054 to Fun Life TSSS. Daytoy tiin pa kamo ni Mr. Christian Andrew Rilorta, Senior Communications Analyst TSSS Luzon North 1 Division. Kunana, asa na pakadanagan iti Fun Life TSSS uri adda ti increase iti pension di iti pensioners ket mabiyag TSSS aging gana 2054. Inayon ti opisyal nga iti pundo TSSS ket napigsa. Natibker ken nasaya at ken impasigurado na nga awan pakadanagan di iti amin ang miyembro. Mahal tayo po pagdalagan iti Fund Life iti SSS. Uray man pa'y adda po iti increase iti pension niya. Iti pensioners tayo. Iti Fund Life apo iti SSS, mabiyag iti SSS sa na 2054. So, that's roughly 20 years from now. Okay? So, nga iti pundo apo iti SSS, talagang napigsapay, very robust, very healthy. Wala po pagdanagan iti members tayo as of today, as of this month, as of this year. The Fund Life mapatapat na po aging gala 2054. Kabayatan na inbatad ni Mr. Rilorta nga iti Fund Life TSSS ket sana limitado iso kasapulan nga agtultuloy dapat ipanagkolekta kadigiti contributions iti SSS. Pero under the Social Security kami na po, dapat iti Fund Life iti SSS dapat perpetuity nga po nada, dapat awan iti limit na. That is the reason why apo na iti SSS continues iti collection process na collection iti contribution iti members, and at the same time adapo iti investment iti SSS. Inayon ti opisyal nga iti panagkolekta kadigiti contributions ket iso timang nayon ti biag ti SSS. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM.